Hatmangneikim, kum 1 lhinna kipana maicham. Amun ahile Mizpah in Bethel, chuteng le anikho tuni November tarik 10, 2024. Aphat hi pung 2 kiti in, tuhin pung 2 makhai lang hung lhing tan. Kin thempu ding ahile Reverend Doctor Khaigin Haokip. Ibonchauvin ding khom u hitin, O Loupi Pen Hallelujah la chu ana sa khom u hite. Ka vahchoi e, Emmanuel. Vahchoina le lalna jouse. Tonsot in nanga ahi. Hallelujah, hallelujah, amen. Vannoi mihem nam jouse jong. Vannoi mihem nam jouse jong. Vantilte toh lungkhat in lom. Nei lhatnau na thisan jal in. Nei lhatnau na thisan jal in. Salem thah toh la ka lengkhom. Salem thah toh la ka lengkhom. Hallelujah, hallelujah, amen. O iti gil tam na lungthim. O iti gil tam na lungthim. Iti san tam na lungsetna. Phatheng leiya leng um eite. Ei vanpauvin seiphong jou lou. Hallelujah, hallelujah, amen. Na tao te. O van le leiset, tui khangding le chunga um jouse sema, keima ho jouse eisempa ka Pathen u, na lungsetna jal in, he Pa, tungman tuni hi hiche nao birthday program ho mihem ten kan sem u hi, he Pa, lolhing tah le boina imacha umlouva, he Pa, mi tijat in puikhom jal u. Hallelujah, hallelujah, tin na min ti thangvah in na kong kipah thu kan tin ahi. O Pakai Pathen, tunia birthday ka man u, hiche nao ngei jong hi ahinkho a nangma phattheina boh a, chukit le hichea ka program sung uva isuboi thei u tamtah ho lah a kona kei ding in, na lungsetna ka tao u ahi. Chukit le Pa Pathen, ahung ho jousen jong athah a lhagao lam hilang tahsa lam a kingailutna le machalna hahkal te be theina ka nei uva, hiche ka program man ho hi nangman lungset tah a, nangma loupina hung chang ding tin na thil a kan potsah in ahi. Ijat chu hatunu Pakai na Jesu min ka tao ahi. Kimkim nu le apa amani phat ana piu hitin, amani phat ahung kichai chai le Seiboi ana kiging dingin, Akigong sa nom dingin Seiboi jong kahin hesah e. Seiboi, akigong ta o. Tuin anu le apa phat hin peng e. Tuni hitabang phat pha chang thei ding lom lou. Hijongle Pathen jalin hitabang phattheina le phat pha chang thei kahi ti hi kakigel doh in ahile Pathen kathangvah e. Thildang tampi sei bou kati kasei masa. Bible chang kahin phet phet le. Kasei doh nom Bible chang khat kahin phet doh in, hin sim ing kati. Psalm number 111, chang 2 apat chang 8. Pakai thilbol anasa thei in, adei jousen kihelnan anei cheh ahi e. Anatoh jaja aum in, lal loupi tah ahi, adihna a itia um jing jeng ahi e. Thil kidang abol ho chu geldoh jing din aumsah in, Pakai chu lungset them le hepina lhing ahi. Hiche Bible chang hi kamudoh in ahile, kadei mama in ajeh chu, boina tampi kahin dalhah uva chulai dama kaum u hi Pathen jal bou ahi na. Chule hitabang program jong hi mang thei dinga kigel lou hi. Pathen in damna, chule tahsa ahi, lunggel a, damna eipeh uva, sum mi ape in chulai a. Ama umpina jal a hi program ho hi kimang lou ahi, amasapen. Chule, tuni chulai muna hung jouse, nabonchauvin kipana kahin, kakipa thu kahin sei. Pathen in eiumpi uvin, gamsung boi lheh jongle, lamlhahna boi lheh jongle, mun chom chom a kakou ho, deh in mun lon lang ho hihen lang, amaho jong ahung pang thei u na kakipah mama e. Chule, kipana hi sei ding hile tampi kanei in. Chulai a kanu, Bethel a kanu ahin. Kimkim apen lhah hi, apen jou ahi. Gan vohcha hi ama birthday teng le tha tete ding tia hi gan khat ama hin, ahin vah ahin. Tuni hin, chulai a hung kikhom cheng hi, keini gon ding hin, kajo lou ding hin, gan tha chu. Api jal ahin, ijat hi kikhop khom uva. Ajou le neh khom diu hin. Api chunga kipa thu kasei in. Boina hihen lang, keini lhahsamna hihen lang, ama hin imel khu jing hen in. Kakipah mama e, ti chu kahin seidoh nom ahi. Tunia deh in, kin lolhinsah thei dinga kipai le tileng, anite, kaniteu ahin, alulente ding ahin. Chule, sabol a kisaboi ho ahin. Min cheh in phai hih jongle, achung cheh uva kipa thu kahin sei e. Program a adeh in, seihei lou dingin, kin thempu a ipanpi u kapa jong hi Reverend Khaigin ahin. Birthday seh le ama hi kahei lou ahin. Maicham ding ahin, taopehna ding ahin. Ijakai ama bou hi kamin, ka favorite ahin. Ama hi, tua hi USA che ding akisah in. Koi hi, hung kikhel dam, lungdon lou. Koi hi kan man diu. Ajeh chu, apu, chate dinga apu ahin, chule insunga dinga mipa khat ahi. Kaboinau, ijakai a, ama hi doh le, seiya kaman jing u ahi. Insung bepa jong ahin. Achunga hin, kipa thu kahin sei. Dalou beh a, katepna jouse uva dalou beh a, eipanpi jeh uvin, chunga thahbeh in kakipah uve. Chule, ahung jouse jong, kakou jou, kahin kou jouse jong, nangho jong thanom tah in hung pi jeh uvin, achaina in kipa thu kahin sei nom in nabonchauva. Pathen in eiumpi u hen lang khat cheh, Bonchauvin umpi u hen lang, damna ipe jing u hen ti chu achaina kahin sei nom ahi. Tunia kahung dindoh lona pen hi, hiche insunga minu, in neika um talou nunga jong, lhasam lou hela, atute hin ngailu a, hin vekol tou peh, in neinu chunga, avel in keima hina jong kipa thu kaga sei nom ahi. Ajeh chu, katoh nin, kasei in, ipi jong chu mi achapang jong kum 1 chang lhing lou laiya, ipi jong hethei lou laiya, ipi pi jong ina bol ham katin kaphot. Ahile, acham khat na thang le phakum ta dinga kati le, einuisat in, abol ding bep ma kibol. A birthday jong chu kei kigel a, kei gel a hi amin put vanga chu ama hi achong ahi, tin kala in, kipa um kasa in, ahat jouvin. Vohcha khat avah chu atha jong le phakum ta dinga kelcha jong aga choh be kit na mai. Sum le pai lhasam lou hela, atute kin dinga nei jou jing jing api. Pathen in phatthei abohna jal in Pathen chunga, Pathen koma kipa thu kaga sei hi masa in. Tuni hin kagel phah lou beh. Agancha tha ho hi kisim ding hile sum a kulang beh gei ding ahi. Avu aval gei gei a pu ho ahin. Iti kale thu di tam kati le, kiphatlamna le jachatna jong kadim e. Ahile tu jingkah in jong ton le tah kom in achong ahi bouve. Apiu hi birthday ahi ta hi, ache hi. Athilgon hi ana sa vale kati le, tu chunga amasa chu kei kapan ding, abana nang nakipan ding tai eiti. Ajeh chu angailutna asan behseh ahi kati nom in ahi. Tunung tuban jong le gal le tol ahung kineina chung chun a, in mun lou mun, ge mun tou mun kisuh talou ahina sunga, Israel mun a hin ama in lum nomtah ana sa in, kalungdon seh u le, Israel hin kavah lut na hin, akei a ding tia chu in hi kanei kom vanga, ka inko vang kachen thei nailou ahi. Kakipah e. Hichan geiya ngailutna kachunga akoi hi kasah jou lou diu ahin, ahinla Pa Pathen in avat lou phatthei chamkim eipe thei uva Pa Pathen in phatthei boh hen ti hi kaga sei nom kit in ahi. Nang kei hi chom le kahi jeh hin, kadei bangin jong kaum thei pon, kadei bangin jong kavekol thei pon. Natna hihen lang, neh le chah hihen lang, atunu Themlunhoi bang hi aneh ding hi lhasam lou hela, ama neh thei hi achi achom ahi jeh hin, akoipeh in ahile, iti ngailutna ngailut tam ti hi kangai jeh. Langkhat a sei dingin kipana simsen lou achunga hin kanei e, kakipah e ti chu kaga sei nom ahi e. Kahung thohdoh nom jeh a kahung din ahin, tunung tubana jong, ama tunia hi kei bol hilouva, api ama hin abolpeh birthday ahi e ti jong chu kaga phondoh nom e. Abang ahethem louna um khat diu ahi jeh chun, tunia hi api in birthday abolpeh ahi, amasa kei kachan ding, abana nang nachan ding ahitai, kakihou hon ahitai. Aban kit le kei kachan ding ahin, hitobanga hi kahin bol jou lou maithei hin, kidang jong nasah maithei diu ahi. Hijongle Pathen mina ikipa nau, kakipa nau, keiho insungin kalhinlel nau, ahiloule kalhahsam nau eina hu a, melse louva eikoi. Hiche in neipi kapiu chu kathangvah in achunga kipa thu kasei e, ti chu kaga sei. Chule imacha lethuhna ding nei hih jongle, atunu birthday abolna akimelchih theina dingin imacha jong kacha jou deh pon, kipa kipana thilpeh khat kape nom in, anu toh, tete toh kahin pe hon de he. Tutia dinga hi aphat it lou hela, akou seh u le, hiche insunga dinga bepa ahina toh, insung pa ahina toh, koma kamanchah jing jing u ahi jeh hin, kachunga hin kakipah uve ti chu kaga sei nom in. Tubana jong, hoi mun a um jongle, hiche atutia dinga hi Pathen koma taona eina neipeh jing nalai diuvin jong kasei nom kit, kangeh nom kit nalai ati chu kaga phondoh ahi hen lang. Kakipah uve. Pathen koma tute damtheina ding, phattouna dinga taona eina neipeh jing jing ahi jeh hin, thilpeh neocha hijongle, tunu Hatmangneikim birthday melchihna dingin neocha hijongle kaga silpeh nom ahi. Kipa thu kahin seina le, kakipana kahin phondohna ahung ho jouse sunga kei hi neihet lou diu ahi. Ajeh chu umlhom lam tah a, umlhom kahi tah jeh hin, koima chan jong eihet lou maithei ahin, kahung kiphonna toh goma kipa thu kahin seina chu hicheng chu ahi. Api, tile, kapungul anu in phat ahin dan, akiphat lam lheh jengin. Ahin ama hi haosa ahin, haosapi ahin, akit le bong khat le vohcha khat atha maithei ti chu kahin seidoh masat e. Di man sam pe nun nalai e. Tua hi houlimna api phat hung hi ding ahin, api Pi Chinhat ama phat na pe tau hite. Pathen in hitabang phat pha eipeh uva, soh le soh ho i ngaito ahile, khosung le veng sunga boina le hahsatna imacha umlou hela phat pha eipeh uva i Pa Pathen thangvahna kahin pe in, akikou jong ahung lou tampi aum in kahe in, ajeh chu tulai hi boi lai ahi jeh in, ka family a ahilouva ahile tuni kihou man tabang nikho mang jong hi mun ijat ham khat aum in kakou ho lah ahin. Ahile igel bangin mi chu atam poi, hijongle ahung thei sun, nahung khom jeh uvin, ahung ho jouse chunga jong Pathen minin kipa thu kasei kit in. Tuni nikho hi ajo in api in ahin sei tan. Ken jong ahung pen ama lhakhat ham khat ahi nalai in. Hijeh chun thinglhang voh hi kahol, kahol in ahile, Tuinom a khun aum in, ni kathum le aphal in, khat hi kachang in. Kahin polut in hiche hi Kimkim birthday phat le tha ding ahi kati le, anun aven in nuisan in, anu Lin in aven in nuisan in. Hiche hi natha ding ati han in, ive soi han in. Ama hi neo neo jing ding nahisah ham, hung khang ding, hung len ding ahi kati le, ahung kiti chan in. Akiseisa ahin. Iti ham phat in ama chu nou nei thei dingin hung um hen lang hile vang chu nou kaneisah ding ahin. Nou nei thei dingin aum tapon ahile, akisei chu bol ding ahi kati a kabol ahin. Neiman ahilouva ahile, in ngailutna jal a kibol ahin, neiman a kibol ahin, agan jong eiman kivah ahi jeh a chu na. Ngailutna, itu ngailutna jal a chu kibol ahin. Kibol gu hen lang hile, itute jong chu tamtah aum nai, abol, ibolpeh thei ding na, aum e ahivangin. Hiche naosen hi kangaito in ahile, boi laitah ahi. Boi hung kipan a hi anu oi sunga hi lhakhat ham lhani ham ahin na. Hichea chu, Pathen in tuisa a pat a ahung um a, ama lim le mel pu thei a, ahung pendoh phat in kei jong lunggel, a u teni jong aum nai, hijongle Kimkim chunga hin lunggel tamtah akinei in. Gal laiya hung pengdoh kiti mai le. Mi tamtah chu jamdoh man louva, insung mi thina toh a kikhen jong tamtah aumin, amahon hitabang chu toh louva. Naovop lai hijongle Pathen in dama ahin puiuva insung kimsel a ahin koi ho hi kangaito in ahile kipa um kasa in, Kimkim jong hiti bang banga. Gal laiya lhakhat lhani hung hi a, hichea kona hung pengdoh hijeh chun, katute tampi um henlang hijongle, kamin lou dang jong aum nai jin, hijongle, ama hi ajat chom a kagel jeh a chun a, hichan hi kahin bol ahin, kahaosat man, kanei man a kabol ahipoi, ngailutna jal a kabol ahi. Api in ajon jong hijeh dan, nang hi achom nahi bouve, achom nahi bouve, atin. Kei jong, tuchung hi kei kapan e, akit na pan a nanga ding hitai, kati ji ahi na. Ngailut cheng kou khom a, tui le tam le neh khom le ti chu kei lunggel ahi na. Anu le apa lunggel jong ahi. Amani jong aloi agol angailut cheng an akikou ahi. Ken jong insung mi kangailut cheng kakou ahi na. Tuni nikho hin kangaito in kipa um kasa mama jingin. Insung mi kima hung theilou jong, ahung thei jong um uve ti kahet jeh jong kipa thu kasei in. Thempu ding jong keima insung mi kakilhen ahi. Taona mang ding jong keima insung mi kakilhen in. Contact ding jong keima insung mi kakilhen in ti chu kaseidoh nom in. Amaho bol hilou vang kei kajao lou ding. Ahivanga ken kana gon hita jeh a chu keiman kadei dei ka insung mi kakikou ahi ti jong kaseidoh nom in kipa um kasa in. Kimhoipi jong hi apontho mama jingin, atute hi angailu mama jingin ama in jong. Kangpokpi a ama hijongle, amounu le achapa in sum anei le, henu, hijat kadei ati le ahin pak jing. Kimnunhoi chu, chana adammo jongle, Seiboi hita ata, Kimkim hita ata, adammo nau, adihsan e, adammo, adihsina chu, chunga hin. Api hin nasatah in pan ala in. kei ngaidam mama ahi. Hijeh in ama chunga jong kipa thu kahin sei in. Ima bangin tuni nikho a hung khom ho jouse hin, tui le tam le, ka bia nom poi jeh chun tui le tam le ahung jouse hin, ini asuh kei diu, oi ba chena, ini asuh kei diu ti jong kasei doh nom in. Phat dang le vang chun atin, ajo a Lenboi in asei ma banga chu, kei hin neocha cha a kabol hi in, api in vang bong jong chu alen len a bol ti hitai ti jong chu kasei doh nom kit in. Tunia hung khom ho sanga tamjo hi ahin khop, kei khop sanga tamjo api in ahin khop hi ti chu kinem tah ingai diu ahi ti kasei doh nom e. Chun chu tante, kakipah e. Tuin vang thumpina le nao baby Kimkim a dinga taopehna apu Reverend Doctor Khaigin ama phat kahin pe tan ahi. Masapen pen in Pathen in hitabang phat pha, phat loupi tah eipeh uva tuni amani khotheng ahi toh kilhon a Kimkim, Hatmangneikim a birthday u le naote ho, sah le lhang a um hen lang, chule hilai muna um ho jouse jongle hung khom uva, birthday te ho kipapi khom, Pathen mina maicham sem khom thei a nangho jong nahung kalson jiuvin, nahung kalson thei jiuvin, amasapen pen in nangho jouse chunga kipa thu kahin sei masan ahi. Tunia Seiboi concert bol chu ihetsoh kei diu hin. Ama hin, amasapen a kana het, amasa jong kana het ahi jeh a kona chu, tunia jong hi program hi kei gon ahin, vekpa jong kahi jeh a kona chu, kahin gon tha ahin. Ajeh chu ama hin la music abol maimai hipon na, aki jong khu akivet kit na, ta khun lekha avet in na. Hiche chu mi jouse a ahipon, talent nei tah ahi. Hitibang mi chu ahi jeh a kona chu la kiti, music kiti hi vannoi kipatna, Christian kipatna jong hin, Christian akichaina jong na, music toh lasah toh hung kichai thotho ding ahin, hijeh a kon la kiti hi damna thei, damna ahin, la kiti hi kipana ahi jeh a kona chu, chu chu poimo penpen khat na kagel jeh a kona chu program a kahin jaosah ahin. Aman jong kipa tah in, chuchu perform ahilou le show ahin bol thei in ama chunga kipa thu iga sei kit u ahi. America ka um hin ka u hi accident ahung hin kadam tapoi. Kei hi kalungthim aitah kichol talou, dam talou kahi jeh chun. Ajo lona hi kei jong hi music, ama hi ka u hi music them ahin, music lampang them, ECI jong music director ahin, hitabang chu ahi jeh chun. Kei jong hi music ngailu khat kahi jeh chun, ahile houin alen hi kahol tan, music la kisahna ho, music kibolna ho kahol in, Pathen mina itao tao jongle hithei talou na. Hitabang hinkho chu kahin mang khan ahile, pul kadouvin kum khat jen jen chu imacha bol theilou him him ti ding hitan. Chua kon music kahin ngai a, houin len len a kahung kai a le, kahung damdoh ahin na. Hia kona, chujeh a kona chu Christian kipatna jong chule mihem tulai jong ihinkho, idamna thei jong chu music ahin. Chule Jesu Christa hung ting tale, vana vantil pipuite ho jouse toh chun van ogin tohna, o toh kithoa hung ding la ansa ding, chuting la ama Pakai toh vanlaijol a kilamto a iche diu ti chu. Achaina, apatna jong, achaina jong hijeh a kona chu music beiya hi Christian hinkho kimang theilou ahin. Hijeh a kona chu la isa keu louva aman ahin bol jong chu thupi tah ahi ti jong chu kahin seidoh nom u hintin. Ajouvin, thil dang dang jong ingai tauvin, ingai lhauvin, hilai muna panmun ana kila kei le hiche nu Chinhat kakibe na hon jong hi. Be a imat thu bou hin, mi insung, mipa a pang thei kahi na. Kapanmun hi be keu hilou, mi insung, mipa a jong pang ding kahin. Tuni dia dia hi insung mipa a pang ahilou be keu kahi keu hilouvin. Tunia panmun hi, ima jouse hi kahin kopgo in. Ahile akana le kakiphalam thim jin. Ajeh chu bol dinga lom ho chu ahi thotho na in. Be dinmun kanei kapangin, mipa dinmun kapangin. Chule tun kin thempu jong chu in pansah kit in. All in all chu in pusah in. Abei hol lheh jeng in ama. Bia jong kichai jeng thei na. Mipa kichai jeng thei in, insung dinmun a ding thei jeng thei kahin. Ahivang kin thempu hung in man kit in na. Hiti chu hin dinmun chu. Ahin panna ding dinmun ngen sing chu ahi thou na in. Hichun ama in chuta in geldoh jing kei jeh in jong ama chunga jong kipa thu kahin sei in, chule Momoi teni jong hi, Ngungul le Momoi jong hin, amani hin hatah in, kei hi AGM kahon in, ting kating. Tunin jong ngong o muffler, eimi tradition a hoitah khat eipe kit in amani chunga jong kipa thu kahin sei kit in, chuseh seh chu ahipoi. Torch light jong eipe hon in, bag jong eipe hon in, na. Chuteng tale, necktie jong eipe hon in na. Chule, lekhabu cover jong eipe hon in, kum seh le hin, amaho birthday ahi kei, athon ngailou. Thempu a jong ipan hita eiman jing kei hin. Kei chun Ngungul te hin nopmo asa de o tia pu kangaito jin. Akah lhah le. Ahin. Hiche jouse chu kingailutna ngen singa thil kibol ahin na. Api nan sei bang bang chun. Kingailutna thil abol, ima jouse ahin bol ahin, tunia abol jouse jong ahin. Nei le gou thu. Nei jeh a kona kibol pon ngailut thu jeh a kona thil ibol teng tale. Ipi nei jongle na. Kine hi hi jongle. Itu icha lunglhai bol chu kilung oi jing ahi ti chu. Avel a aman jong ahin sei jeh a kona chu kahin sei be hung in tin. Ga bulpel jeh min kating. U Thanglun jong hi Ngungul hi apute ahung hi le hung doh kit ta. U Thanglun in ka u Hoinu hi Ngungul te ahin ama hi. Ala kija mangpi phat na chu. Chi phat na chu, Ngungul jong hi Thangtom a na, insung khat khat hiuvin. Nangho keuvin nalah them ta chu, Ngungul jong keiho insung mama ahin lah kit hin na. Ka kichange dan u ta ta. Ka kilah dan u chu. Hitabang khat chu hung hi kha in na. Hia kona chu, tunia jong hi, U Thanglun jong hi kum 30 masanga chu Imphal a ka kimuto lhon ahin, ahivang Pathen lungset in kum 30 jouvin na, aloinu toh, achate toh hung in, numei ten toh hung in ka kimuto uvin. Chua Pathen in, in puikhom kit uva laiya, tu toh, be toh, chu til pu toh na, pu le kihel na chana, kichoh hel chana na hung khom uva, i kimuto u kipa um kasa lheh jeng in. Chukeu chu hilouvin, tunia hi amani panmun hile, tucha hung hi hon tan na. Tua Lenboi chu acha ahin, Lenboi ama hi tucha ahi, conductor pa ahin, Lenboi hin. Chuteng tale, hin, U Thangpu jong hi, ajouvin, api na se hi namauvin, Mangnei, Hatnei, Hatmangneikim. Amin hi Sonlia chi, chi sia si hai. Hatmangneikim, tunia birthday ilop nu hi. Ama pi hi in, U Thangpu, taona nei dingin ahin gong kit in, ama na se hi namauvin. U Thangpu jong hi kum 30, kum 40 masa khu Loktak Project a natoh la kimuto. Chulai va, chulai phat na chu ama jou ana hi. Tua hi Haokim hitan na. Haokim hon ka lau hi mai. Haokim hung hitan. Tua, tu nilhah a hung tao chu, nilhah la hung tao chu ka ngai a le. Haokip thengset pao tho ta chu na. Kipa um dan dan. Masa chu jou pao ngan sia tho in na. Kihe thei lou chu. Ahivang ta chu pao chu kan ngai, kan ngai le. Chupa vang adih mong mong tai kan ti na. Hichun amaho jong, hichan geiya kikhensa. Adang jong tampi um nante, jongle amaho chu le, chona na kimusa, hung na, hung kikhen, tua hung kimuto. Chui, Hatmangneikim min, birthday ahin man jeh a kona, kipana maicham hung kimuto jeh a kona, amaho chu amin kan pha thu hi. Adang ho jouse jong, nabonchauva chunga kipa thu kan sei. Chule, chi min kisah ding chungchang thu ahin. Ajou le Pathen thu lang hi sao behseh in sei tapong kating ajeh chu, phat hi ahung che jep tan. Min ahin, ale anu hin, api hin ti ding dan dan, api hin kei min lou ding ahi tin. Angailut dan dan chu, aman khat hi hoitah ana kikoi, hoitah ana kikoisa amin na. Keiho chu, min eisemsah uvin, mi nga mi 10 kahi diu ve o, chu chu kanom nom kasei u, akah le, Hatchungnung ti ho pu. Kasei jiuvin. Ama chu amang ajao teitei ngai e ti chu. Hat chu kajasa pou la kho poi kiti ama. Hat chungnung poi ti jong le. Ale, ipi bang tampi kasei uvin. Akal a le, hat jing mang pou kati uvin na. Ahile ama chun, hat le amang chu kikhensah thei mong mong lou chu, ana kikoisa chu ana um dan chu. Hat amang ati teitei pa na chu. Hita chu kakinel, kakinel jeng keiho chu. Jou keiva chu kakinel nel jeng keiho chu. Ama chun hoitah khat ana kikoi hin. Chuphat na hi, ale, official a hi ipi doh ti chu, hung kisei, hung kisei a le, chuphat na hi ama hin, official a ding doh a, nang phongdoh tan, ipi na kikoi em, na teisah, hin phong kati uva le, hat, mang, nei, kim an ti na. Akim chu le numei min a, amang a kisei le chu pasal min ahi ding jeh a chu, hat mang jong hithei lou, hat mang nei kim, akiti a le chun na. Chua kona chu, aloipa jong chu amang hin, ama min chu Hat ahin, hiche teni chu akikhen ding mong mong chu adet thei lou jeh chu, hiche teni chu kimet teitei ti chu kahin sei da ta hinte. Tunia chapang hi achonna ding dola kilom in khokha le chun, aitia jong asuhmil thei lou ding, cheu ding tale, don le hel a jong akoi le hel ding ahi chu. Don le hel a akoi le hel ding chu. Chapang ahung khanlet dungjuiya hi, chapang hi, Juda te ho hin, an khokha, an khokha peh u. Chapang khokha dan hi, eihon Bible a kimu penpen ahin. Acts, Deuteronomy lang hi jong le, chule Proverb jong le, chapang khokha dinga tampi kisei ahin. Chule hin, ahung pen lha a pat kum 3 sung hi, hou langa toh kijop manna ho hi, amahon abol mong mong lou ana hin na, Juda te ho hi. Hiche tua isimdoh Bible chang jeng jong chu, Juda te ho ana sun ahin na. Kum sang masanga ana kisun ahin chi hi. Chi khanga chu amahon chapang khokha ding dan ho hi, hoitah a ana pat uva, ana bol u hitan na. Kum 1 a pat kum 3 sung hi in a hoitah phatah a vang vadosa le la ana khokha u ahin. Kum 1 ana khokha u hi ipi ti ham amahon. Ama hi chapang chu leng chapa tabang atiu chu amahon min chau chu. Chapang chu leng chapa tabang hin kum 1 sung chu ajeh chu luiya kihotna, koima chan jong katohkha thei lou, ahin ama chu kinou nou jeng na, hita kipahcha cha jeng ahin na, hiche khang chu leng cha tabang ahi tin, chu Juda te ho kihilna asei uvin, akum nina hin, amahon ana sei u hi, akum nina penpa hi vohcha tabang ati kit u chu amahon, chapang chu. Kum 2 hung hi teng tale hin, ama hung lhai le ding, kida jong imacha nei, e mu jong e khoi jeng ni chu na. Uiche, vohche, ipi va theng lou, theng theng lou, ahet khen lou, amo khoi khoi jeng ni chu. Hijeh a kona chu akum nina penpa hi vohcha toh tekah u ahin. Akum thumna penpa hi amaho hin, thingphung toh tekah uvin. Thingphung, nursery tree ho na, thing ho kiphutna, thing kiphutna, avang anga kina thei nailou tin, amin vo uvin. Hichan gei chun asei uvin, hiche dungjui chun amahon ana khokha uvin. Ahile, akum 5 lang chu, kum 4, kum 5, kum 10 chan gei chu amahon, Israel pao, ahilou le, Juda te ho pao chu Mishnah kitin na. Mishnah kum 10 tokah gei chu, Mishnah atiuvin. Mishnah a chu ipi ham tile, Genesis, Exodus, Leviticus, Number, Deuteronomy na chi law, Israel te law, Pentateuch hiche nga ho khu hoitah a ana jil u ta chu chua pat a khu. Kum 5 jou a pat a khu ana jil. Kum 10 jou a pat chan gei ana jil pat. Ana jil, ana jil sotpi ana jil in chi kah chu. Ahin, kum 10 jou a pat a hi ipi ana bol pem tile amahon. Eihon jong traditional oral law inei u chu. Eima eihon ijil lou piu chu. Israel te ho hin kum 13 a pat a hi, Juda te hon kum 13 a pat hi, oral law tiuvin na. Akisim hilou, lekha mipi sim hilou. Hiche pen pa chu insung tradition law, atekah nan, nanu chu ken, kakichen hon in man hijat chu kana pen, sel hijat kana pen adan chu. Ahilou le hiche ho, hiche man hijat hin, ahilou le eiho tobang nao kipui le pute, tute, ti ho, aume ti chu amahon ajil u chu na, Israel te ho hin. Chu kum 13 a pat, kum 13 a pat ana jil pan kit u tai. Hiti tobang a chu chapang ho chu, Amaho hin hoitah a, an neh uva pat a, an kho ka, an kho, apung dungjuia an kho ka, an kho ka peh hin. Hijeh a kona chu Israel te ho hin, ahilou Juda te ho hin, mi akhoukhah na ho jouseu hi, hitobang kikhoukhah mite chu ahi jeh uva kona, Pathen jong hi, abul atil a pat a Pathen jana lentah anei pehpeh u hin. Hijeh chun tuni jong hin, nu le pa te hon jong, ikhoukhah diu dan ho hi, Pathen jana nei puma chu, Israel te hon akhoukhah dan tobang akhoukhah um, mite hon tobang akhoukhah um, sap te hon tobang akhoukhah um, mi khangtou ho, Pathen mu masa ho khoukhah dan tobang bangin khoukhah le hen, nikhat teng tah le hin, eihon tua igel sang uva hi thupi jo ahi, hung sohdoh thei ahi ti jong chu kaga seidoh nom u hin tin, ichanu, hiche Hatmang Neikim jong hi, nu le pa, pi le pu te hon hoitah le phatah a ahin uva, u te hon hoitah a ahin uva le nikhat teng tah le, mi khat hung soh thei ding hi, itahsan nau ho jouse chu, ama chunga hi isin dungjuia puilhung ding, thilpha tampi ahin to ding ahi ti jong chu, achaina pen a ahin seidoh u hin tin, hichan chu chomcha sermon tobanga, thusim tobanga ahin seidoh nau hin tin, iseidohna te ho jouseu chu, ichan chia din Pa Pathen in athah ven vang eiboh peh tauhen. Tuin, Hatmang Neikim chu hin pui uvin lang, taona neipe diu hitan. Chuteng tah le, conduct pa le boinu in, ama deidan a phat ahin chai hon ding hitan. Ahin kei phat chu chan chu hung peipe ding hitan. Hei, ha? Hi pa. Ama hi, tulai tah hi, ama hi, ajou a sei tobang, prince tobang hin, koima jong katoh kha theilou. Koiman jong kahoulimpi theilou. Leng le lal kiti ho chu koiman kahoulimpi theilou. Appointment lah teitei ngai tobang ahi, ama jong hi koima houlimpi theilou, thil jong kipe theilou, tham kitham kha theilou. Hitobang chu hin. Leng chapa, leng chanu ahi lai tah hi. Hichan chu hung hitan tin, tuin, keima in, naosen a dingin, keima dingin taona hin neipeh kit tang kate. Tao te. Pakai Pathen, nangman neilungset uvin, tuni nikho hi. Ai tia jong kana mu kha ngailou hi. Nangman neilungset uvin nikho phate ho neipeuvin, nangma choldo nikho thengte ho, nikho thah neipeuvin. Hiche nikho thah neipeh keu hilouvin hiche katunu, kachanu u Hatmang Neikim apen nikho ahikit nalai in Pakai. Hiti tobanga nangman phat neipeh uva kum khat lhung kai boina te ho jat jat hin tu jongleu un. Tunia a birthday kum khat alhinna mang thei dinga nangman phat pha loupi tah neipeh uva, tua jong chai thei ding dinmun a neikoi jiu nakoma kipa thu kahin sei ahi. Nangman hiche katunu kachanu hi keiho in akalson ding dan ho jouse hi achin achai in kalamkai thei pouvin. Hiti ahi jeh chun Pakai Pathen nangman tunin jong ama hi vahle theilou lai, adeidei sei theilou lai, angaichat sei theilou lai, chule sol le thei hilou lai ahin, hijongle Pakai nangman tunia apat a jong hin nangma hin chinghoi jing jenga, dammona thei, apat thei, ganhing hen lang, hui le gu phalou, hui phalou, ahiloule natna phalou, ahiloule gao phalou a kona jong Pakai nangman hin vengdoh jing jing in lang, na lhagao vin pui jing jing in kom kataovin ahi. Pakai Pathen ama hi, tunin jong lekha jong sim thei nailou ahin. Mabana lekha hin sim teng tah in la, nangman chihna lungthim te ho, hena lungthim te ho napeh a, chua kona anu le apa kipana ho jouse hi, akinepna jouse hi, ama chunga jong nangman hin subulhit jing din nakoma kataopi nahi. Achunga Pakai, achung hi nangman mikhol jing jing in lang, hin ve jing jing lang, namai vah chu achunga hin salvah jing jing din nakoma kataopi kit nalai ding ahi. Tuni nikho kaman u, birthday akhatna kaman bang uva hi, ahung lhung ding nikho a jong Pakai nangman nahin chin ching jing a, tuni nikho tabang November tarik 10 chan gei hi kum kit teng 2025 teng tah jongle mang thei kit ngei ding Pakai nangman hin pui chih ding nakoma katao kit nalai ding ahi. Chutoh kilhon chun Pakai Pathen nangman tuni in katunu, kachanu diu hin maicham api in ahin bol in, nangman hiche maicham jong hi Abraham te hon, Isaac te hon. Akipah nau, angaichatna te ho, nakoma maicham ahin sem uva. Gimnamtui te ho nahal uva kona nangman, nagimnamtui kajal tai tia nangman donbut napeh banga chu tuni kamaicham sem ho, kataona te ho jouse nangman lungset a neisanpeh dingin nakom katao kit nalai ahi. Ama birthday kipapi le, ama penchan pha, nangma mina kipapina kabol nauva. Tua jong hi cake hin kat ngan ne ding kahiuvin Pakai, hiche cake jong hi Pakai, mihem hin sem hin. Kaneh nauva kona Hepa, dammo thei um te ho, vaisi, thosi, thenglou tampi a kona Hepa hung thei te ho kona neidaldoh peh kit uva. Kahin neh uva kona hi damtheina le, chule kingailutna asoh ngaina Pakai, hiche cake jong hi nangma khut a kahin hlan kit ahi. Chujou teng tah le Pakai Pathen nangman tunin jong api in, atunu ngailutna in ankong ahin sem in. Hiche ankong jong Pakai nangma in atunu ngailutna thil ahin sem ho jouse hi, ama a kona lhahsamna joh hilouva, ama ansum mangsum le pai ipi jongle chu jouse hi nanga kona phattheibohna loupi tah aman thei ngaina, ahin mu kit thei ding Pakai. Nangman tunia athilsoh ma ho jouse nang ipi ipi jongle Pakai, hamphatna nangman achunga hin sunglha jo dingin nakom kataopeh kit nalai ahi. Kaneh diu ho jouse hi tahsa damtheina kingailutna asoh ngaina ding nangman phatthei neiboh peh uva. Chujou teng le hatna le chihna le thilpha tampi tohdohna, geldohna kanei thei ngaina phatthei neiboh peh diuvin, hijeh a chu napanpi le ngeh le kipa thusei puma, eihuhhingpa Pakai Jesu Christa mina nahenga kahung tao u ahi. Amen. Tua hi cake cutting ding ahitan. Chapang ho jouse, chilanga hung phei uvin lang, amasang langa hung uvin lang. La isah diu ahi, oh, happy birthday la isah diu. O ha gin pen pen chu jou le saphe khat kapeh ding, oh, saphe khat. Tua tui khat saphe chu kakoi sen chu kapeh ding. Happy birthday to you. Long life. Happy long life to you. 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 May the good Lord bless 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 you, Kim Kim. May the good Lord bless you. Happy birthday, Kim Kim Thiamho. Happy birthday.